Ti dimme, o macchinomu sarà, ùn a rivedu stà, in a nebbia memoria. Ti dimme ùn hè in celu là. Marie, poi accende u lume, per piacè? Allora, emu parlatu dunque di Teghime cù l'eroisimu di Gumier, avà emu à parlà di a resistenza in u rughjone di u Freddu, dunque u vostru rughjone, chì parte da Conca finu à Figari, è più particularmente di stu persunagiu quì, Albert Ferracci, chì si n'hè andatu pocu fà. Allora, ci vole à sapè nant'à Albert Ferracci, chì hè natu in 1920 in Bunifaziu, è vene d'una famiglia di pastori povera assai, è hè diventatu istitutore, ciò chì vole dì chì hà fattu quantunque un passu maiò versu un'elevazione suciale, è s'hè ingagiatu abbastanza prestu in a Resistenza, in u FPJ, in 1943, era digià resistente è dunque hà fattu parechje azzioni cù una squadra di prima trinca in u rughjone, cù Ghjaseppu Pietri, per esempiu, quellu chì hà datu u nome à a scola in Portivechju. È dunque Albert Ferracci ricevia i paracaduti è chì mandavanu l'arme è a roba per i resistenti, è ellu facia, spartia, dunque era ingagiatu veramente nant'à u terrenu. È anu fattu mondu affari cù tutta sta squadra. Dunque, v'arricurdate di ciò ch'ella vole dì u FPJ, eh? Quale hè chì s'arricorda FPJ? Iè? Nimu? Iè, iè, v'arricurdate. O Scitaci, induva semu quì? Chì sarà po st'affare? Induva sò quidd'altri? È a prufessora hè sparita. Comu sarà? Semu in a machja? Chì hè stu trostu? Il est bizarre, ce Paris-Figari. Il est tout gris et il a des hélices. Pari un aviò cum'è in i film di guerra, nò? O zitè, chì feti quì? Hè periculosu. Comu, comu hè periculosu? È induva semu? È qual seti? Ùn sapete micca induva seti? Sò chì vinite da u futuru. Semu à u spidali è socu un resistente. Comu un resistente? È a guerra? A terza guerra mundiale? Innò, a siconda. U viditi l'aviò culà? Hà da cappià un cargamentu è mi tocca à ritruvà Albert, u nosciu capimachja. Albert? Iè, Albert Ferracci. Albert Ferracci, mi dici qualcosa. Credu chì n'avemu parlatu à u cullegiu pocu fà. D'altrondi, u nosciu cullegiu porta u so nome. Era bunifazincu è resistenti. Ma ùn hè mortu? Mortu po nò, hè più cà vivu. S'è vo cunnisceti, andeti à vedalu. Socu à iddu à saparà d'induva viniti è parchì seti quì. Eccu là. Curagiu, o zitè. Sarà torna luntanu. Ùn socu mancu appena rassicuratu. Manch'eiu, forza chì Ferracci ci pudarà aiutà! S'iddu quiddu Albert Ferracci di u corsu di corsu, ùn ci pudarà aiutà. Poca tuntia quissa storia. Semu stati inviati in tempi di guerra. È emu à mora, piatti dapertuttu. Arrendetevi o vi ammazziamo! Ci sono due resistenti qui. Resistenza del cazzo! Adesso vi facciamo vedere come i fascisti trattano i Corsi. Viniti, v'aghju à accumpagnà. Sarà iddu Albert Ferracci, chì ni pensi? Cumu sarà pussibile? Seguitemu è po vidaremu bè. Allora, o zitè, avà sapete quale era Albert Ferracci?